Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Me 2022. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. बुरे ने बुरे कहा मुझे और अच्छे ने अच्छे समझा मुझे। जिसको जितना ज़रूरत है, उसने उतना ही पहचाना मुझे। Ó Rohingya thaimot asó de báiyain ókkol. Zibá manúic bura, híbaye tuáñráre bura en hoibó. Kiyá? Tuáñrár ham, ziyán tuáñra gorór, bafor, sóicor, yián dahá no za de ham. Dahá no za de ham de tolla, bura ziín asé, iíne ki hoibó? Bura en hoibó. Bála ziín asé, iíne bála en hoibó. Lekin zattú zeddúr zorurot, íte héddur sini felaibó. Mogor tuáñra ham ziyán tuáñrar átot asé, na duniyat híyanor dam faiba, na duniyat mazé honikiyé tuáñráre ham yíanor kimot di faribó de, héinla honó cóksiyot asé. Ar táibo. Allaye onorá bekkúnoré zetóggún asó lagatar bekkúnoré sóiyi salamot rakók. Amin. Aijja ekkán Arkanor mazé kolej, kolejot bótti óibolla aikká fomma de, mani ki musolmanor fuain ókkol kolej fori faribó, yián ejazot diyé, Arkanor sorkare, Mog sorkare. Tóile etodin no de, yá diyé de, e bosór góli faribó de. Híino bicí duk gorónor baade, toi ejazot diyé. Ejazot diyé de héçe, kissú fuain gólibó, ar kissú thaim furai giyé de ítara ki góli faribó né? Ki ki laibó? Kaád asé de ítara kaád dhaháibou, fothu, nái de ítara Insanangor mitthu loi zaibou, fothukopi loiyóre zaibou, bótti ói faribóu, bolke eçe aró boóut kissú zorurot asé. Toi ibá Aikkafor mazé zibá Cóngta Tammaga zibá niki de asé, afoicó asé, fonnár babote komiti zibá asé, híbar loi hotá hoiyóre bicí foót átot dóri 10 bosór baade ítarattú dil gáimme, ar ítara de asé ham yíanoré age loi zai faijjé. Foót ho bosór dóijje de? 10 bosór. 2012 mazé, 13 mazé bon óil de. Rohingyar fuaindóre fonná foittó no de de. Fonná foittó no de de. E sulaf mazé lagatar zettót mazé 10 bosór, 12 bosór mula zettót eskulot mazé fuainde fonná fori no fare. Tóile aijja 10-12 bosór mazé uggúa fuaiyó elómola no bone. Kiyá? Héddur zaibolla bon gorí diyé de, za bon gorí diyé de, fonná foribólla bon gorí diyé de, tolla aijja 10-12 bosóror mazé uggúa fuaiyó kolej fori górot ai no fare. 10 kelas foijjé, ín loi aiccé, za diyóre fac óiye, ta óiye, héddur ma górot ai giyé, hoódde tui Muladhe eskulot ma fonná fora goiccé na. Yá zettó 10-12 bosór ói giyói fonná bon goijjé de, hé sulaf mazé ziín foribólla, eskulot mazé zaibolla, 10 kelas fas óiyore zaito de fuain ziín asé, híin sak gorí gaib ói giyói kuare. Kiyá 10-12 bosór mula fonnát uiththé no di rakí diyé de, fonnát goilto no de 10-12 bosór mula. Étalla hítara entezar goijjé, bosór dui bosór, gura fua aijjé eskulottú, eskul kúlile gúlibo, en hoi bosór dui bosór entezar goijjé, baki bideci bideci daiyo kissú decót asé. Asé de híin ó zoutuk moutuk loiyóre biya tiya goríyore nal niti óiyore 10-15 bar dóre fua biyaiyóre boóri. Tóile uitará yían fura marketot lamiyóre fólana hoçé dosana hoçé tuadde bekkíne fua tinnúa sairgúa dóre loiyóre boóri, fañsfua dóre. Tóile ítar ar kolej foribálla nái. Héndilla mukammal kolejot uçí nofaribó de, héndilla iín saáiyoré baade cek gorí tará dase hóde tuáñra Ruáingga fonná fori faribá yá. Héçe yó bak loi thanathaní, din loi thanathaní, hoto kessú zorurot, yían angói, uán angói, yían furaile yían angói, yían furaile yían angói. Ibá ki? Ibá sorkar hoón? Arkanor mazé, Rakháin Prinir mazé, Rakháin ókkole óusuk gorédde. Óusuk báiyor mazé dase cis ibá lof faidde. Ebar só sak gorí zottór mazé buzaiya óigiyoi manúic. Toi ehón kúli diyé. Íino manúic ziíne kúli diyé dé, ítarar bicí mehénotor baade tará foót dóitte dóitte át hoóni ai félaiyé. Kiyá, cónda tommaga ókkol uitará ziín asé, híine tí górot zari théndhuwa noforé, itará moti fura félai diyé. Toi eén hoódde óile, baki ehón soó, añára lafót así né gunárit así? Aijja hotó din óiye? 10-12 bosór mula tará zodi añára yó zaga yíanot Arkanor mazé así dé manúic ín buliyóre zodi tará añáráre gointo, añárattú yó aijja etodin endilla táa no óito, 10-12 bosór mazé añárattú bout fuain ókkol uçíyóre óde fonná fori forai bout kessú gorí faitto. Toi aijja endilla honó uggúa fua, e furan fuain eskulot gúlibolla nái. 2020-21or mazé ziíne fac goijjé, híin gúlibo dé hoó uggúa fua yá. Lekin 12 bosór inor mazé zodi maincé fonná fori faitto, cót cót manúic eçe graduate ola, graduate boniyóre aito. Bout, bout, bout boniyóre aito. Mogor yían no de, yíanor motolob óilde, añáráre 10-12 bosór mula mari félaiyé de elomot. Tará ki óigiyé de kuare? Januar. Ítarattú zodi, Arkanor sorkarottú zodi añáráre freedom dito mone hoitó buliyóre, 10-12 bosór mula añáráre fonná foittó dito né? Freedom asé dua. Dito. Lekin ítarattú añáráre ki nái, honó hók dito niyotot nái. Bormaye no buzí goijjé, buzí goijjé, ítara te síteme buzí, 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 buzí burai gorédde. Toóu kissú maincé zaiyóre ki goré? Bicí kúci ehsas ódde, añárar dase e bosór fonnát zai farir en hoiyóre. Te báiyain, ei cis híyot mazé zetót zaiba yá, toi Mog Musolman forok gorí faribá, zaga yíanoré. E sular mazé ot faiba de. Ziyót za foré, híyot za foribó. Híyot mazé tuñí dase mukabela goillé, tui sínoré lof faiba de. Noóile tuñí fori roiyé ek zagar mazé, itará fori roiyé ek zagar mazé, iín dase ehsas udda no óibo. Ther faibolla, ther udda no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zará híinoré kúliyóre amor gorí aní faijjé, hítara ette bicí kúci ehsas ór. 10-12 bosór baade, yó zen añára kúli faillám. Abbar 2-3 bosór foraiyóre abbar bon gorí diyum. Foijjé de híin betar loi gil goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.